Umdlalo wamakhasi unamakhasi ayi-36 ewonke. Kula makhasi sinee-spades, sinee-diamonds, sinee-hearts, sinee-clubs. Apha kula makhasi siyayazi ukuba sinamanani aqala kubani? Ku-1 ukuyotsho ku-9. Isandla ke esigcweleyo sinamakhasi amangaphi? Ayi-9. Ngoku ke ngoku thina sifuna ukwazi ukuba zingaphi izandla esinganazo zamakhasi. Khumbula kwesi sandla kukho amakhasi atheni? Ohlukeneyo, kodwa ke ayibalulekanga indlela la makhasi athe ama ngayo. Uthi kumbuzo wethu zingaphi izandla zethu zamakhasi esinganazo? Ngamanye amagama, how many 9 card hands are possible? Kuqala ke xa sizophendula lo mbuzo funeke siyazi ukuba kuthethwa ngantoni. Xa kuthethwa ngendlela apho amakhasi ethu izandla zethu, xa kuthethwa ngeendlela zezandla esinganazo siyayazi uba kuthethwa ngantoni? Ngee-permutations. Ngoku ke sithi kwesi sandla kukho amakhasi amangaphi? Ayi-9. Nazo ke nezithuba zethu ezingaphi? Eziyi-9. Siyazi ke ukuba kwisithuba sokuqala singanamakhasi amangaphi? Sinamathuba okufaka amakhasi, ikhasi noba leliphi kulana ayi-36, ze kwisithuba sesibini singafaka amangaphi? Ayi-35. Singanamathuba okufaka ikhasi elinye kwamangaphi? Kwayi-35, ze kwesesithathu sibe no-34, sibe no-33, sibe no-32, sibe no-31, sibe no-30, sibe no-29, sibe no-28. Zindlela ke ngoku amakhasi ethu angamisa ngayo. Kodwa ke ngoku sizophindaphinda ngenxa yento yobana ngaba sibala ntoni? Ii-permutations. Sizophindaphinda la manani ethu ewonke. Okulandelayo ke funeke sithini? Ngenxa yento yoba ingabalulekanga indlela namakhasi ame ngayo, ngoku funeke sohlula ntoni? Yonke le nto sithe sayiphindaphinda apha ngentoni? Ngendlela amakhasi ayi-9 angamiswa ngayo. Ngamanye amagama nge-permutation kabani? Kayi-9, kabani? Ka-9. Siyayazi ke ukuba sinantoni? Sinee-spades ezingaphi? Eziyi-9. Izipeyidzi, sinespeyidzi sika-8, esika-1, esika-2 gxebe, esika-3, esika-4, esika-5, eka-6, esika-7, esika-8, esika-9. Ngoku ke ngoku sifuna ukwazi kwezi zithuba zethu zingaphi? Ziyi-9. Sifuna ukwazi ke ngoku ukubana ngaba singawamisa kanjani, indlela apho esinozimisa ngawo, sinowamisa ngawo amakhasi amangaphi? Ayi-9. Yiyo ke lena sizothini, sizokohlulahlula ngayo apha, yile permutation ka-9. Ngenxa yento yoba siyabona apha ubana ngaba siphindaphindile, sibale kabini. Yiyo ke ngole nto funeke sohlulile ukususa le nto yothini, yokuphindaphinda. Kaloku ubana ngaba besiyijongile indlela ezi zinto xa sizimisa ngayo, uyayibona le yana yokuqala, ze ke ngoku nalo mqolo wethu wesibini siyabona ukuba sinezipeyidzi eziyi-9, kodwa ezi zipeyidzi zi-9 ngenxa yoba zime ngendlela eyohlukeneyo siye sazibala kabini. Ngoku funeke sisuse loo nto xa sisohlula ngantoni? Ngenye ngo-9 factorial. Sizotsho ke ngoku sikrwele umgca wethu, sohlule ngabani? Ngo-9 factorial. Ngenxa yale nto siyabona uba kuphinde kubalwe kangaphi? Kabini. Senze umzekelo ngantoni? Ngezipeyidzi zethu ezi-9. Ngoku ke u-9 factorial ngubani? Simbhala kanjani? U-9 factorial ngu-9 ophindaphindwe ngo-8, umphindaphinde ngabani? Siyayazi kwisithuba sesibini saba namakhasi ayi-8 ofaka qha, kwesesithathu sibe nayi-7, sibe nayi-6, sibe nayi-5, sibe nayi-4, sibe nama-3, sibe nama-2, sibe nelinye. Wonke ke la manani siyawaphindaphinda ngalamanye. Yonke ke le nto sithi xa siyibiza ngubani? Ngu-9 factorial. U-9 factorial ke sibhala u-9 onantoni? Onephawu lesikhuzo, onephawu lesikhuzo ecaleni kwakhe. Ngoku ke ngoku xa sicinga ngantoni? Ngee-combinations okanye indlela apho esingathi sikhethe intoni? Izandla zethu kwintoni? Kumakhasi ayi-36, izandla zamakhasi ayi-9 kumakhasi ayi-36, funeke sohlule ngabula bani? Ngala 9 factorial, ngoba phaa phezulu ibizindlela nje esinofumana zii-ways apho amakhasi ethu amangaphi? Ayi-9 singawamisa ngayo xa sinantoni? Sinamakhasi amangaphi? Ayi-36 ewonke. Ngoku funeke sohlule ngabani? Ngala 9 factorial, enzele sithini? Singabali kabini. La 9 factorial yonke ke laa nto yimpendulo yethu. Funeke ke siyobala ekhaltyhuleyitheni uba lithini na eli nani likhulu kangaka. Sizoqala kuqala sithi 36, umphindaphinde ngabani? Masiyibeke ecaleni le calculator, u-36 umphindaphinde ngabani? Ngo-35. Sibala laa nto iphaa phezulu, uphinde ufumane laa nani, uphindaphinde ngabani? Ngo-34, uphindaphinde ngabani? Ngo-33, uphindaphinde ngabani? Ngo-32, uphindaphinde ngabani? Ngo-31, uphindaphinde ngo-29, ngo-30, ngo-29 nango-28. Ize ke ngoku yonke loo nto uyohlulahlula ngabani? Ngo-9 factorial. Masibeke ke izibiyeli zethu ukuze sibale kakuhle. U-9 factorial ke ngu-9 ophindaphinde ngo-8, waze waphindaphinde ngo-7, waphinda ngo-6, waphinda ngo-5, waphinda ngabani? Ngo-4, ngo-3, nango-2, nango-1. Ngo-9 factorial wethu ke lowo. Senze ke ngoku safumana impendulo yethu ileli nani likhulu apha ingu-94,143,208. 94,143,208 yimpendulo yethu ke leyo. Silifumene ke ngoku intoni? Indlela apho simphendule umbuzo wethu ebesithi how many 9 card hands are possible, apho kuthiwa zingaphi na izandla zethu esinozifumana kwintoni? Izandla ezinamakhasi amangaphi? Ayi-9. Ke ngoku le nto isincedile ukuba singakwazi ukuthini? Ukuphuma nantoni? Neformula, ngoba kaloku ekuqaleni sibonile phaa phezulu siye sanabani? Sane-permutation yethu, u-36 permutation 9. 36 permutation 9. Saze sohlula ngabantu ke ngoku ngo-9 factorial, kuba besifuna intoni? I-combination okanye indlela apho sinokhetha ngayo izandla ezingaphi? Ezi-9 kumakhasi ayi-36. Siyibhala kanje ke loo nto, ngamanye amagama ibe ngu-9 gxebe ibe ngu-N, ukhethe intoni? Izinto ezingubani? Ezingu-K kwizinto ezingaphi? Eziyi-N. U-36 combination 9 ke simbhala kanje, sithi 36 factorial, wohlulahlule 36 factorial ke siyayibona laa nto iphaa phezulu, laa 36 umphindaphinde ngo-35, uyotsho kulaa manani amancinci no-36, ibizosisa ku-36 factorial. Qha sinqandwe yinto yoba yintoni? Besifuna i-permutation. Kodwa ke siyabona le, siza kubonisa uba le nto iye yaphuma kanjani. Kaloku siye sano-36 uthabathe ubani? U-9 factorial. 36 uthabathe u-9 factorial. Ngubani ke lona? Yi-permutation yethu ka-36 permutation 9 iyonke laa nto. Ke ngoku siyabona ukuba u-36 factorial besizoba nabani? Ewe, u-36 factorial besizoba nabani? 36 umphindaphinde nabani? Ngo-35, uyotsho emazantsi ko-28 no-27, uyotsho kubani? Ko-1. Ngubani lona? Ngu-36 factorial. Kuthiwa ke ngoku lo 36 factorial umahlulahlule ngabani? Ngo-27 factorial. U-27 kaloku simfumene xa siye 36 uthabathe u-9. U-27 factorial ke sino-27 uphindaphinde ngo-26, uyotsho kumanani amangaphi? Amancinci, uphindaphinde ngawo wonke amanani amancinci kunabani? Kuno-27. Siyabona ke aba-27 factorial bona bazohlabana, ze sishiyeke ke ngoku nabani? Nala manani okuqala aphambi ko-27 factorial p phaa kubani? Ku-36 factorial. Iphume njalo ke laa nto iphaa kunani phezulu wethu. Ke ngoku okulandelayo xa sesimfumene i-permutation yethu, sohlule ngabani? Ngo-9 factorial. Indlela apho izinto eziyi-9 zingathini? Zingamiswa ngayo. Kaloku sohlula ngalo 9 factorial ngoba asifuni ubala kangaphi? Kabini. Asifuni uphindaphinda ukubala. Ithi ke iformula yethu esetyenziswa jikelele Ngu-9 ukhethe kwizinto ezingu-n ukhethe izinto ezingu-k is equal to n factorial. Wohlule ngabani? Ngo-n minus k factorial, uphinde loo nto uyiphindaphinde ngabani? Ngo-k factorial. Yindlela apha esiyibhala ngayo intoni? I-combination yethu ke lena. Sithi yintoni? Ngu-n choose k. N ukhethe kwizinto ezingu-n ukhethe izinto ezingaphi? Ezingu-k. Phaa besithe kwamakhasi ayi-36 ukhethe izandla ezinamakhasi amangaphi? Ayi-9. Enkosi.